kiu nomiĝas Ran, fraŭlo Jacques. Ran, fraŭlo Jacques, en ŝik verda frak, dum koncerto de la kvaka kvaka kvak, el crescendo de la Ran koncerta bruo, tra nokto forsaltis al la rendevuo. Ran, fraŭlo Jacques, granda Don Juano, en brila lun lumo apud ajna kano, ravite ekgapis proprema fascino alla jun gracia belverda ranino. Ach, mia kvagdamo, min kaptus kortuŝo, je via bonvolo al nia kun kuŝo. Kaj eta ranino, saĝulino meta, je propono tikva estas Y tú estás reput preta. Por mía avino, centro quacqua bruo, la concurso estis la plei granda tapuo. La patrina pudora regimo, erotico estis egala al crimo. Se mi estas quacdamo del moderna spezzo, se mi voluptemus nur pri ge ed zezzo. Alvenas kaj pasas ĉiu ambasio, poste ambasio estos iluzio, vi foriros ien, sen la ĝis revido, mi senhelpa restos kun via ranido. Kaj Ran, fraŭlo Jacques, pro subit skrupulo, tuj rezigni restis strikta harfendulo. Li metis sur fingron de l' verda ranino oran nuptoringon, sen peti la venon. Kaj tiel atingis geedzan havenon. Fine, granda dando Ran, fraŭlo Jacques, granda Don Juano en ŝik verda frak, restis temo de la Ran koncerta fak. Kvaka, kvak, kvaka, kvak.